Mantase hlalani phansi. Yabona one thing about PKTT. One thing about PKTT uzawucimba uprotected. Uzawucimba bantase wena iprotection yakho nguYesu nengelosi zakhe. PKTT ikuthathe ikuncothule ukuthi gqiba ukuthi thaca apha phambi kwethu. Ukuthi thaca because what do you mean into nokubana benze lento bayenzeleyo kuGeneral Khan? Mamelani bantase into ukubana ngubani kaloku uGeneral Khan. uGeneral Khan lipolisa. Lipolisa kwi-crime intelligence yabo. So uGeneral Khan bantase kukhe kwavela amahemhem into lokubana uGeneral Khan unemali ezintwala kwathini he is the richest police officer apha eSouth Africa. Yava kwa uSquabha kathathi into kuGeneral Khan and uSquabha ke ungiloni imali. uSquabha kaloku unemali ukufa uSquabha, but kuthiwa uGeneral Khan is the richest one apha eSouth Africa. Yava, and then kuthiwe ke ngoku into nokubana uGeneral Khan njengoba phaya kwi-crime intelligence nje ubusy nguye omuvisa i-kings ne-queen kule chess idlalwayo phaya e-crime intelligence. Yava, and ke ngoku nakunto ye-drugs kuthiwa uGeneral Khan ungumntu onesandla phaa. Yava, so ke ngoku kuthethwa nento yobana nakwi-politics ke uGeneral Khan i-politicians kuthiwa yena nee-politicians ngamathe nolwimi, especially lo weBerets ezibomvu, because kukho igeneral eyaya kwi-ad hoc committee yathi into nokubana yona ya-introducwa kulo neBerets ezibomvu nguGeneral Khan, besithi into nokubana bona bangamathe nolwimi. If naniyibukele i-ad hoc committee nizawuyazi le nto ndiyithethayo. So injalo ke bantase into nokubana uGeneral Khan ungumntu ocolorful onjalo phaa esipoliseni. And uzazibuza into nokubana if uGeneral Khan urich ngale ndlela kuthiwa urich ngayo nezimoto anazo, why ke ngoku uGeneral Khan eselipolisa? Because kula position akuyo bantase I'm sure imali ayikho ninzi kangako. Yabo, I'm sure imali ayikho ninzi kangako. Why angavela quitting? I-reason yoba why engavela quitting ibusiness yakhe phaa esipoliseni. Ibusiness yakhe ipha esipoliseni ayiyo le ithethwayo kuthiwa he owns kwathini ayikabiyo. Ibusiness yakhe ipha kudlala la chest yapha kwi-crime intelligence. Eyona business ipha. Mamelani ke into yenzekileyo kuthiwa namhlanje eHoughton yolo kuthi iPKTT yava yafika yathi sesikhona. Yava wathi uGeneral Khan xa ekroba phaa kwezanto izikrotyu kulaa ndawo kroba wathi PKTT wathi sixo. Yava wafonela ubhururu bakhe iPKTT elapha ithi zokwenza i-search and seizure. Yabo kwathiwa yeye ungavuli wena apho. Ungavuli wena apho. Wathi ukhana hayi but ndifihle yonke into. Kwathiwa yeyi akho nto unoyifihla kwabo, bazoyigubhulula noba uyingcwabile into. Ungavuli, baxelela uba awuzuvula without a lawyer. Yava, and ke bantase base-Houghton mos, and iHoughton ke is a step up from iSandton. Yabo so i-security itight phaa. Awuzofika ufike uvuze ingenele nokungeniswe phaa. Yaqonda? Awuzofika ukuthi inqonqosheni khona utitize phaa egeyithini uzixele uba ungubani, ubonakale phaa kweza cameras nto nokubana utsho ukuthi ufuna ntoni. So uGeneral Khan kuthiwa wahesitator ke bantase, hesitator engafuni uvula isithi ulinde ii-lawyers zakhe. That PKTT we have time mhlekazi, we have time. Fonela ii-lawyers zakho uzixelele uba mazize then ke ngoku uvule, but ixesha into esinalo. Yava, so zifike nyhani ke bantase ii-lawyers yabo kuvulwe ke ngoku igate yabo kuthiwa hayi ngenani. Kanti oorheme baphethe already J50 bantase. Bamthi babasa nge-J50 kwathiwa izani nalo amakhwenkwe siphethe ipheke apha le J50 mos niyayazi uba yintoni. Niyayazi yabo, kuthiwa siphethe i-J50 wathathwa walahlela emva kweveni kuthiwa bantase bekho amacingo. Acaba amacingo wemali enintsi ukufa kwathini i-involved kulaa nto yala macingo. Yava, and ke ngoku kule nto yala macingo akahambi yedwa kule nto yala macingo, uhamba nalo head of Hawks yaseGauteng. Sithi izolo kuthiwa ifike ku-Ibrahim bani kanene ngudakwa okanye ngutakwa ubakwa I think. Uthiwa wafika iPKTT yanqonqoza kakho rich lo mhlobo ke lo uyakwazi unqonqoza apha emnyango. Unqonqoza go. Kuthiwa wathi esathi umhlekazi kwathiwa sesikhona. Wabuza uba hayi bo nifuna ntoni guys iPKTT apha? Kwathiwa sizokwenza i-search and seizure. Yava, uthe esathi babe bethe sa iPKTT.
yabethesa iPKTT endlini isenza umsebenzi. Kuthiwe bantu asekusajongwe le into nokubana iPKTT izokwenza i-search and seizure kwathini. Hey, kwagcwalisa i-J50 kwalapha kwathiwa sihamba nawe mhlekazi. Wabe sithi intoni kwathiwa sihamba nawe mhlekazi because into esizifumene endlini yakho ay-incriminating, so uzofuneka sihambe nawe. Ndithetha nani nje bantu ufakwe lamakhwenkwe uIbrahim zizawufaka i-video yakhe so that nive bangubani lo ndithetha ngaye. But yaze be-involved phi uIbrahim bantu sebe-involved kulaa nto kulaa takedown operation yase kaKatisomlife. Qonde ndilibele ngobuhlala buKatisomlife, but kulaa takedown operation kaKatisomlife waye-involved phaa because even yakhumbula kakuhle while iPKTT was busy with that operation kwafika i-Hawks. Yaqonda zafika i-Hawks zazamuphazamisa and at the time yena he was i-head of Hawks. I think he still is i-head of Hawks yaseGauteng. Nimngambhidanisi noSinona. uSinona i-head of Hawks yase-KZN. Yaqonda, so lo wayeyaseGauteng and kongoku uKatisomlife into yaseGauteng mostly. Yaqonda, so waya ke ngoku kuMadlanga Commission eyoquestionwa ngale nto. But ngalaa mini apha kuMadlanga Commission bantu hey, mna ndazibonela umntu nje ndiqonda into nokubana yintoni na utheni na uqhunyiwe itheni into. Like ndazibonela umntu othetha apha naphaya ongaphendula le nto ubuzwayo, but niyabazi ke abantu xa bezama uzenza ngathi bamuncu umuntu angafuni uphendula le nto ubuzwayo, or maybe he was too nervous. But ngalaa mini waye kuMadlanga Commission I feel like zange sifumane nto ibambekayo from yena because wayesithi noba ubuzwe umbuzo straightforward athethe apha naphaya. Yaqonda, so hayi ke bantu ndiza attach ivideo yakhe niyibone, but like nizambona nani njengana. Yaqonda. Yeah, but kwenzeke loo nto ke over this weekend bantu bendicinga sizawurelax kungabikho class, but kukho abantu ababanjwayo. iPKTT ayilelanga. iPKTT andisavuyi. Yabona xa kukho abantu ababanjwayo ndivele ndibe happy. I was feeling a little bit down the time. Let me just take a nap. Kwathiwa kukho ababanjwe ndathi hayi njani